because of you. Everything memory lane feels like yesterday. When you say that you, boy, I am the one for you. Vayesa kupwanya, vafuna kuti luvyanya. They don't know what we've been through when I knew. Vayesa kupwanya, vafuna kuti luvyanya. They don't know what we've been through when I knew. Oqo na nomu serekali ena tarakoro. Ia qo na Viti FM 92.2 FM, eda donumaka tale tu mai na noda aua vinaka qo ni dau rogo serekali ena veisigalevu se na veimataka qo, ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Au vakabula tu ga yani, veikidavaki tale tu ga yani vei kemuni kece na turaga na marama, o ni dau tale tu ga mai qo ena wase ni gauna ni vakatawa. Ena mataka vinaka nikua, nodaru porokaramu tu ga ni vuku ni rogo serekali ena mataka edaidai. Vakabula tu ga yani vei tamai Meremei, vakanuinui yadra vinaka, isa vinaka vakalevu na sema tiko mai. Vakakina vei Tevita Musudole, bula vinaka Yanu, vakakina vei YS Denzel, ni yadra vinaka, ni yadra vinaka. Sa da tomana sara mada yani na vuku ni noda veiqaravi, ena vuku ni noda rogo serekali ena mataka vinaka nikua. Na noda serekali, se noda serekali ena mataka qo, bobula ni vakanananu, ya na kena ulutaga. Na bobula ni vakanananu. Vata qo na lewe ni noda serekali ena mataka nikua. Bogi e buto ka rui vakanomodi. Qalovi na ua taletale ni galili. Suaki na dodomo me mate vakaisi. Isa sobo au na cegu rawa beka li. E vereli ni dua walu mai Viti ki vavalagi. Noqu loloma kei na dina mo kauta tu yani. Sautu ni vuvale me veivuke ko Niusiladi. Wawa mai na yavatu me kania na veidinati. Ukucavu na vanua ena lasa sa buroro, draki duidui e curumi e lomamu sa vusolo. Veisemati ena mona livaliva sa taladrodro, mai na imawi ko Vunica sa matawa nono. Mai vale au lomani niu gone duabau. Mareqeti e uasivi mai vei ta kei nau. Leqa qo sa cagi leca e mai liwavi au, kau tauri tu ga me vaka na bu ni bau. Sasaga kece ni a veitaratara vei iko sa cavuka. Ni sa nomu ilakolako beka ga mo sa muduka. Lukui kolo ni datuvu na yaloqu sa karusa, cina cava beka sa caudre tiko mai Burotukula. Nui me ciqomi tale na dodomo oqo, seva niu coriti tu ena nomu gagano lo. Noqu matanisiga tabonaki mai na o, ni serau cila taumada, e dai sa buto. O vakaisaisa ni mosi oqo sa sega ni cegu, sa moto saisai curu basikata na yatequ. Nui me daru tara vata na dike ni niu qai kevu, vula kei na kalokalo meu sui ga ni seremu. 2025 sa qai saumi na noqu taro, ko sa na dromu kei na duatani na kalokalo. Na soqo levu ni vakamau, au sarava na iyaloyalo, urumemea na utoqu ni kena voro na yavato. Kemu inanumi sa bula tudei tu e lomaqu. Dredre meu guilecava ni dregati vakavatu. Me a sivi beka ga na veikau meu qai kalu, e dai au sa bobula dina tu ni vakanananu. Isa noqu dina e kolotaki me lutu dromu, dredre me kunei ni vunitaki ena yamotu. Sa vaka au ciri ka sega ni yanuyanu e votu, ni watagica tu na yaloka ni matanivonu. Meu na wasea beka vei cei na leqa e yaco no me toqa ena ilalakai ni vakanananu levu oqo. Kau na talaucaka kece vua ka sega tale me vo, talimagimagitaki na kacau ni gau na kena icoco. Ia na noda iserekali se na noda serekali tiko ena mataka vinaka nikua, vakarautaka ka biuta vata mai na serekali oqo. Oya na turaga mai Gau oqo na Kacau ni Gau, Isireli Tawake, mai noda serekali tiko ena yaua vinaka oqo. Qai namaka tale tiko mai ena vuku ni noda yaua ni serekali ena siga ni mataka. Vakakina na noda itukutuku mo ni kila tarava. Ia, vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni sa sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, vakabula tiko ga yani qori vei tamai Mere Mei. Ni sa ni yadra vinaka vakakina vei turaga Yanu Tevita Musudole. Ni bula vinaka turaga Yanu. Wise Denzel, ni bula vinaka. Jen Bolataki Bureta, ni yadra vinaka kemuni. Tinei Abo, ni yadra vinaka, cakacaka tiko ga mai Nasoso, mai Nadi. Pepeli, talofa, talofa lava. Ni vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi ni, se na mataka nikua. Isa Beki D, ni bula vinaka, ni bula vinaka naita. Isa, vinaka vakalevu na mai Navula, Lautoka. Lela Bale, ara na yadra mataqali, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo. Vauci beka vei kemuni na vuku ni mai veisemitaki mai vakayacori tiko ena mataka nikua. Me vaka ni sotavi tiko na dredre ni tauvimate vua na itokani. Ia, sa da na vakanamata ga yani ena vuku ni noda veiqaravi ena siga vinaka nikua, nuitaki ni na marautaki tiko na noda mai veitomani tiko ena siga vinaka edaidai, e? Ara na yadra XV Wauca, isa, ara na yadra. Vinaka vakalevu na sema tiko mai mataqali na mataka nikua. Ratu Bolakoro, ni bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena wase ni gauna vinaka oqo. Nuitaki ni na marautaki tiko na itavi e qaravi tiko ira mai vale. Vakayadra tale tu ga yani qori vei tamai Sera Colavina, Moji Labai, yadra vinaka, yadra vinaka, Alitia Quluiravu, yadra vinaka, yadra vinaka tau, na vakalevu na sema tiko mai, Ro Maria, ni bula vinaka. Ro Yala Waqairapoa, yadra vinaka mataqali, isa. Me qai nanumi ga yani kina qori o Master Waqairapoa, Vuaki Yasawa, veinanumi tu ga yani Ro Yala Waqairapoa, mai Waikasa ni Ura, mai Namosi, e. Hazel Gaunavou, ni bula vinaka mataqali, Vinai Vatu, ni bula vinaka, na iKadawa Jim, isa drau yadra, drau yadra maleka. Na vakalevu na sema tiko mai ena wase ni gauna vinaka oqo, e. Isa, sa nanumi tale tu yani Jen Bolataki Bureta, me qai nanumi tu yani kina i Navuloa Bureta Ovalau. Dou sema tiko mai ena mataka vinaka nikua, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena yaua vinaka oqo. Sa ra mai.